Kira kon peue binatang ideologi, payah tapeugah turi ureuëng bak ureuëng tu. Nyoe bulée, nyoe peue kheun gukée, nyoe taku. Kon meunan ideologi, ideologi ide. Jadi ide mereka ka gagal, peugöt ide barô lom. Kiban cara ide Aceh mereka nyoe, kiban cara beumeurdeka. Ha, merdeka nyan, idenya, ideologi nyan kiban cara beutroh tujuan. Kiban cara muprang lom deungon seunjata nyang canggih umpama jih. Beuna ekonomi, beuparlente ulôn peugöt peujuangan, peumimpin nyan beuwangi, kon jak mita agi tiep malam meunan. Beubeutôi-beutôi na ideologi, na keumampuan droe. Na péng droe sebagai pengusaha rayeuk lagée, apa, Surya Paloh, na TV, na TV droe. Meunan geutanyoe kiban cara. Ureuëng dong peujuangan jih lagée nyan peupenguasa. Jadi watée tajak bak nanggroe laén, dihargai tanyoe. Itu pun na usaha yang sangat menguntungkan negara nyan. Ibantu tanyoe. Watée tajak langsung ipeugöt pertemuan ngon negara nyan laju. Ka jeuet tapeugah, "Kamoe ingin merdeka." Nyoe geutanyoe ureuëng rhah pingan gob. Tak tamong ide untuk peumerdeka Aceh. Ngon droe that ide peumerdeka, bék tapeugah, tapeumerdeka negara. Jadi nyoe peureulée lôn terangkan, maka meunyoe untuk cok Aceh merdeka, beuna ureuëng nyang keluarkan ide, nyang ureuëng nyang keluarkan ide nyan ureuëng parlente. Ureuëng carông, ureuëng kaya, ureuëng beuhe. Nyan beuna nyan. Jadi watée tatamong bak negara Australia, miseujih lôn, miseujih lôn le péng, pengusaha rayeuk. Lheueh nyan lôn carông. Ya kan? Lheueh nyan lôn kha. Jadi meunan lôn kutamong bak Australia langsung disambut oleh PM Australia, lagée watée kamoe riah Howard. Inoe lesoe presiden, PM inoe kan. Ha, meunan eu teuka ka troh, disambut bak bandara, disambut laju. Karena geutanyoe ureuëng kaya. Karena geutanyoe ureuëng parlente. Meunan disambut, meunan tapeugah, "Hai Australia, kamoe ingin merdeka. Ingin pisah daripada NKRI." Nyan keukayaan persen jih sekian lom akah. Ka idukong laju. Nyoe geutanyoe tapeugöt Aceh Merdeka 29 thon tapeugöt Aceh Merdeka, meusaboh nanggroe hana hubungan geutanyoe. Ka duek-duek taéh-éh droe teuh. Ureuëng lawan geutanyoe muprang laju. Muprang laju. Meukasoh lé muprang. Keureubeuen ureuëng, dipeurkosa, ikoh meunalée ureuëng. Ditimbak para ulama. Ditimbak para ulama Teungku Bantakiah. Lheueh nyan ditiek ureuëng bak jalan tu. Di luwa nanggroe éh keudroe. Éh keudroe. Karena memang hana soe bantu wali. Ya, Timor Leste, igoe na, igoe ibantu. Ureuëng nyang jak peujuang beutôi-beutôi, jak peujuang luwa nanggroe. Kon untuk jak éh-éh. Di luwa nanggroe, jak mita nanggroe nyang ka merdeka keudroe. Nyan lagée pat lôn jih ka na negara Belanda jih, meunyoe lôn hana salah. Ka merdeka jih. Ka na negara merdeka. Lheueh nyan Yusra Habib bak Denmark. Ka merdeka jih. Ka tinggai bak negara nyang ka merdeka. Lheueh nyan Gurée Rahman meunan cit. Ka na permanent resident, ka merdeka inan nanggroe. Soe lom. Soe lom. Teungku peue lom. Kok jih nyang tu. Nyan awai ka merdeka. Kon berarti iban awaknyan ka merdeka untuk jak peugöt Aceh merdeka, hana. Meunyoe peugöt Aceh merdeka, payah idong jeuet peumimpin ilée. Meunyoe lagée Teungku Fajri tinggai di Amerika, tamong bak kantô PBB, di divisi human right, divisi, apa kheun, indigenous people, minoriti, apa kheun, ya, minoriti issue. Berarti ureuëng-ureuëng nyang minoritas. Ha, ya bahas keunan. Ha, baru nyan ka saboh tanda berarti na dijak peugöt jaringan-jaringan untuk mungkin bicara merdeka, walaupun tu dalam anggota nyan kon anggota negara ini, negara nyang kana negara, sama-sama nyang minta merdeka lah. Ha, nyan ka göt, jeuet lagée nyan. Tetapi nyan gohlom sép syarat untuk merdeka. Karena syarat merdeka beuna sistem negara di pengasingan. Di awaknyan hana peugöt. Karena meunyoe ka dicok sistem negara di pengasingan, han jeuet woe lé u Aceh. Karena meunyoe kana negara di pengasingan, berarti kana panglima prang, kana prang. Soe peutinggi jih nyang kendali prang lagée masa awai wali, han jeuet woe lé wali. Soe nyang kendali prang, Doktor Jenny, han jeuet woe lé. Soe nyang kendali prang? Malik Mahmud, han jeuet woe lé. Soe nyang peugah lom Aceh Merdeka di luwa nanggroe, Doktor Husaini Hasan, nyang peugah MP GAM. Ka han jeuet woe lé cit, saban. Karena peugah Aceh merdeka. Kenapa? Na teujadi prang. Na teujadi prang. Na itimbak polisi, na itimbak TNI, na keureubeuen ureueng. Jadi soe peurintah? Ureueng luwa nanggroe. Ureueng nyan ka han jeuet woe lé. Ha, pakon awak peuté nyang di luwa nanggroe nyoe jeuet jak-jak woe? Karena hana icok sikap sebagai peutinggi atau wali Teungku Hasan di Tiro, dan hana teujadi prang lam nanggroe. Awak nyan bebas, hana meudaleh nyan. Karena meunyoe mengeluarkan ide pikiran sejauh hana dengan kekerasan, nyan dilindungi. Hana meudaleh lagi. Ha, maka awak nyan aman keudroe. Peugah-peugah merdeka, hana soe drop. Ha, mungkin meunyoe Teungku Fadjri ka leumah that di kantô PBB, sang hana mudah lé geuwoe u Indonesia. Bisa saja diinterogasi, tapi untuk idrop han jeuet karena kewarganegaraan Amerika. Hana mudah ya drop-drop ureueng, diinterogasi mantong langsung. Ha, karena hana bahaya, tapi meunyoe bahaya jeuet idrop. Meunyoe bahaya jeuet idrop, mesti na maté ureueng dum gara-gara awak nyan tamong bak kantô PBB. Ha, bisa saja jeuet idrop kan. Tapi karena hana maté ureueng, hana keureubeuen ureueng, hana teujadi bahaya, hana masalah. Ha, mungkin saja Teungku Fadjri ka han jeuet woe lé cit kan. Jeuet woe lé. Lagèe Teungku Hanif nyan, piek-piek bendera nyan mungkin han jeuet woe lé, kadang ka ituri kadang. Kadang, lôn hana rupa cit kan. Ha, han jeuet woe lé. Nyang ureueng-ureueng nyang ka leumah lagèe Nasir Usman, nyang ureueng-ureueng ka leumah nyan. Sang ka han jeuet woe lé, jih dah woe karena nanggroe merdeka, peue dak woe malam. Merdeka, pajan merdeka dikira. Maka icok lah sikap kheun-kheun barangkapeue peue-peue nyang galak aju. Ha, jadi akhé jih, awak nyan hana woe, tapi karena negara merdeka. Meunyoe tanyoe takheun peue-peue nyang galak, tanyoe idrop merdeka tan. Ha, kan? Nyoe beuhati-hati. Nyoe beuhati-hati. Masalah berjuang, berjuang aju, prang lom. Karena rumus jih prang. Jadi meunyoe hana prang kon merdeka, kon perjuangan kheun. Peugah-peugah perjuangan. Hana salah. Ha, lôn pih peugah perjuangan, po jih peugah perjuangan, asai bèk teumeunak. Bèk meupaké sama malèe teuh. Ha, lôn kupeugah perjuangan, kupeugah aju, lagèe kubuka kumal droe, kupeugah. Alhamdulillah, na nyang deungoe. Ya kan, meunan ureueng laén cit buka kumal, peugah aju merdeka, asai geutanyoe bèk teumeunak ngon bansa droe, sayang, bèk kheun keu ulama. Nyoe, tapeugah ideologi ka takheun keu ulama. Kan kadang-kadang ngeri-ngeri seudap dia. Ulama ilawan. Gitu kan. Ulama, santri, bansa Aceh, ka kon lé bansa Aceh. Nyoe nyang ngeri that. Nyan hana itamong lam perjuangan lagi. Nyan ka itamong rasis lagi, kebencian. Nyoe justru inoe galak inoe hana mandum, ureueng sot-sot na padub droe. Nyan sabe deungoe. Ka jeuet keu sebagai hiburan. Sambil éh deungoe. Ha, ka jeuet keu hiburan. Deungoe keudroe deungoe. Ya dah ureueng Aceh. Deka, deka, teumeunak lé, ya. Sedangkan lawan negara Indonesia dia jadi. Ha, maka na nyang tanyong balu nyan kiban Teungku Zaki ka nyang ka ipecat ureueng lhèe droe. Hai, peue mai nyan kon tu hak prerogatif partai PA. Ji pemimpin kon na ketua umum ji. Awaknyan ka na pertimbangan pakon ipecat. Nyan ka urusan awak nyang profesi. Ha, kecuali na prang, pakon di that beudé kon Teungku Zaki ureueng prang nyan jeuet tajaweueb, tayue mita laén. Nyan meunyoe masalah profesi, nyan na tanggung jaweueb bak Muzakir Manaf, karena Muzakir Manaf ketua umum daripada partai PA. Jadi na aturan bisa memecat kader-kadernya. Na aturan droe nan. Ha, na urusan nyoe. Apalagi Muzakir Manaf seorang gubernur nyang ka super power kan kekuasaan. Gubernur Muzakir Manaf inoe. Ketua partai Muzakir Manaf, ketua KPA Muzakir Manaf, panglima prang Muzakir Manaf, wakil wali nanggroe Muzakir Manaf. Hebat that Muzakir Manaf inoe. Ha? Baik mungkin kuat kecam-kecam dia laju inoe. Dia dah kecam kali. Igob limong boh jabatan strategis. Wakil wali nanggroe, Muzakir Manaf. Soe na peunah hana, hana. Gubernur Muzakir Manaf, ketua partai Muzakir Manaf, ketua KPA Muzakir Manaf. Belum. Panglima prang Muzakir Manaf cit mantong. Nyan ban jabatan Muzakir Manaf. Tajak tu, breuh di rumoh. Lawan, lawan. Ujung-ujung teumeunak. Ini lawan bansa droe lom. Nyoe nyang terjadi bukan. Jadi, wajarlah Muzakir Manaf jeuet cok sikap otoriter kheun. Karena saboh-saboh jabatan, jeuet otoriter. Meunyoe hana tapeugah otoriter, di otoriter tanyoe, di kudeta tanyoe, waduh. Ha? Ya, mungkin na ureueng-ureueng kader nyan ci keuneuk ya kudeta, pecat laju lé. Nyan memang politik. Di politik memang lagèe nyan. Meunyoe hana teugas, kai kan ketua umum beurangkat. Berarti até lôn evaluasi hebat ternyata bagaimana. Barokon kupeugah limong boh dosa, bangai, teulo, ya. Ternyata kon. Masuk carông jih. Limong boh jabatan teumé bagaimana. Ha? Aci bayangkan. Geutanyoe tapeugah carông, tapi han ék sapeue jabatan tan. Nyoe tapeugah beuhe, tamuprang tan. Ngon panglima tan, ngon beudé tan. Jadi, nyoe payah taevaluasi di era modern. Maka ilôn hana lé kuat peduli masalah provinsi nyan. Kiban kheun rakyat. Rakyat provinsi, kiban kheun demo, demo. Tapi hana. Muprang, muprang. Jadi hana lé sapeue memang. Jadi awaknyan keu uroe nyoe hak prerogatif bagaimana. Maka ilôn hana lé kukecam lé. Peue rasa kecam ah? Ha? Lé rasa kecam ka lheueh. Kon lé takecam, tayue teut peue-peue, tayue segel peue-peue, tayue sita, aleuh macam leuh. Tapi tetap hana kekuatan. Lheueh bagaimana cit mandum. Bagaimana pelajaran? Nyoe muphom. Jadi, geutanyoe beutapahami. Bèk geutanyoe peue kheun meunyoe nyoe kheun boh biponyok yak takat kuda. Bèk meunan lah. Tu lagèe kadar, oh, tanyoe jak laôt, jak u laôt. Bèk teuga that tameuhabéh watèe untuk tajak meudawa teuntang Aceh Merdeka. Tadeungoe-deungoe jeuet. Oh, tanyoe tugaih tanyoe jak udeh, jak udeh. Seumatok-seumatok, bola bak-bak kayèe peue-peue nyang meuhasilkan. Oh, tanyoe jak u blang, pula padi, pula tomat-tomat tu, tanaman muda, bawang putéh, bawang merah, campli, tanom maju. Ha, oh, sigoe-goe peuduek HP deungoe, teungoh awak nyoe debat, deungoe hana meulalèh. Keugalak-galak jih. Untuk bèk hék taseumatok, hana meulalèh jih. Karena geutanyoe kon bideueng geutanyoe nyan. Peujuangan adalah bideueng ureueng-ureueng nyang parlente, nyang tinggai di luwa nanggroe. Bideueng peujuangan adalah ureueng muprang. Watèe ka na prang, sidroe tamong lam prang jih. Nyan keuh ureueng beujuang. Maka ikheun awak-awak peujuang nyan awak muprang, lagèe Teuku Umar, Cut Nyak Dien, Cut Mutia, Malahayati, mandum ureueng muprang jih. Nyan kheun peujuang. Jadi, bèk geutanyoe rakyat peujuang keuluwarga, jeuet. Jeuet na peujuang keuluwarga. Nah, boleh. Ha, jadi nyan beumupat. Jadi bèk geutanyoe kon teuntra gabuk masalah beudé. Lucu dah dia. Geutanyoe kon peutinggi gabuk masalah diplomat internasional. Tiep malam dawa kon bideueng dia watèe diskusi, peue peugah hom dah lupa dah. Jadi, geutanyoe nyan bah hebat that ureueng Aceh mah. Kon bideueng droe, beutamong peureulèe bideueng droe, beusakét ulèe droe. Atau sakét ulèe droe ureueng deungoe. Oke, itu bah, até kuat evaluasi kan? Lagèe nyan ternyata ureueng droe Aceh. Ureueng jak u blang peureulèe peugah politik internasional. Ya, jak u blang keudroe. Ya kan? Jak u glé keudroe, jak meulapoh keudroe. Jak meukat keudroe. Peureulèe peugah politik internasional. Maka ikheun kai apa kheun taloe keuieng ngom, peugah haba luwa nanggroe taloe keuieng ngom. Nyang guna ureueng nyan. Kiban peugah memang karakter ureueng droe nyan. Galak, galak untuk lawan, lawan. Asai ka hana lawan babah, peukheun hana lawan jaroe babah pih jeuet. Kheun lawan-lawan. Yang penting lawan. Jadi dalam aturan lawan dengan internasional hana meunan lé. Hana meunan lé jih. Jih na aturan, na beudé, na muprang, na diplomat internasional, ureueng parlente, kon ureueng khuh-khuh meunan. Ha, jadi beuna jaringan internasional, nyan keuneuk beujuang. Bah, yo, ka teungeut, tapi kupabir kok dari batu, ka teungeut. Bah, ini ku beugadang, kasib. Ka éh droe tu. Istirahat droe tu. Abak tu kon pakaian dayo nyan. Tiap peugöt peujuang kon, nyoe lôn peugah-peugah mantong. Peugöt hai lé. Kali tacuba peuet goe, tagerakkan gurée hana ureueng jak. Karena memang kon jurusan geutanyoe kadang nyan, igoe na jurusan lagèe wali. Wali mantong hai merdeka Aceh, apalagi geutanyoe. Wali mantong hana 20 sikureueng thon di luwa nanggroe, payah woe lom u Aceh. Payah gak meuninggai keunoe Aceh lagi, payah geuseumbumi di Aceh. Nyan wali mantong. Apalagi geutanyoe. Apalagi geutanyoe, sapeue dan tatoh, tatoh sapeue dan. Tatupat internasional dan. Ka deka tiep malam Tuhan ko jih. Nyan ban hebat ureueng di Aceh. Nyai dua kota lucu. Mantong tateumé bak bansa laén, maka peugah bansa teuleubeh dan ureuëng donya. Nyan geutanyoe. Galak-galak mantong. Nyang lucu dah. Ya awak luwa nanggroe, merdeka, merdeka, nyan kafé, nyan penjajah jih, mangat keudroe hidup bak nanggroe penjajah jih. Bak nanggroe kafé mangat keudroe. Geutanyoe bèk duek bak nanggroe nyan, jih duek nanggroe kafé. Geutanyoe bak nanggroe droe dah hidup lé. Nyan ban cara yo. Memang lucu-lucu dah yo. Teungoh mata. Tép-tép lagi, tép-tép lagi, teungoh mata. Gojih deka, deka gojih. Oh, mana awak tiep bungong sini, alhamdulillah, ka kita berkok sini. Ya tak? Soalan. Olan, Olan, thank you, Olan. Sayang, makanya sayang that lôn kalon ureuëng Aceh. Tiep malam karu paki lôn panglima, ya, panglima, yang mulia panglima. Beudé tan, beudé tan, itu orang beudé tan. Kau panglima. Itu ureuëng Aceh, bang. Panglima le, tapi beudé tan. Jadi, aduh, lucu kan dia. Presiden dan pihak negara. Ya tak ureuëng Aceh. Presiden jai that, negara tan. Memang lucu dia ada Aceh, bang. Hana bak suku lain. Kita yotok dah. Mentro. Ya dah. Ai, oh, kalau mau panglima, singa nyoe, singa jih, gajah nyoe, gajah. Ayo dah ureuëng Aceh. Memang saboh beda dengan provinsi lain. Yang penting panglima, ya. Walaupun hana beudé, penting panglima. Yang penting presiden, walaupun hana kantu. Ya dah ureuëng Aceh. Itu tekim. Memang luar biasa ada ureuëng Aceh. Oh, nyoe singa. Nyoe kamoe ureuëng dong bak garéh di tanah. Asal ka beutôi dah. Dong bak garéh hana sesé. Lucu ureuëng nyoe. Dah nyan bèk peuleumah-peuleumah ureuëng beujuang. Hei, mana peuleumah pun ureuëng lam prang dah peuleumah. Haba ureuëng duek-duek keudroe. Peue tapé tatot bak punggong hai suwum. Peue tapeuleumah? Nyang ka neupeuleumah peujuangan droe. Ya, tak? Ureuëng muprang tan ka ipeugah tapeuleumah peujuangan, kecuali teungoh lam prang. Nyan barô nyoe peujuangan tan sapeue tan, teumeunak-teumeunak. Iban cara tapeuleumah, tapeugah lagèe na geuh. Solom, solom. Ikim. Bu Punyot, Bu Punyot ri. Bu Punyot ke. Ikim. Kau ji panglima. Puan aneuk beudé turi dah kadang. Oh, kamoe ureuëng dong bak garéh hana sesé. Kamoe ureuëng indatu, dong bak garéh indatu. Ya dah. Aceh gari aju, ikat cok mangat aju, dia dong bak garéh hana wéh-wéh. Tapi jah saya ka peugah mantong, kon ka beutôi that jih. Peugah galak-galak mantong. 20 thon sineuk aneuk beudé hantom na deungoe su. Payah dak nonton filem Rambo baru di tak muprang. Ya dah ureuëng Aceh. Panglima, peue, harôh teupeu-teupeu nan sandi, gajah, lheueh nyan singa, lé, anu teupeu-teupeu lom, Teungku Rimba, rimba peue lom, uteuen harôh teupeu-teupeu, macam-macam. Memang ureuëng Aceh unik jih, bang. Garis keras, beutôi. Ya, gajah keng, gajah jameun ngon dum, kan. Nyoe ata nyang inoe-inoe dum. Tuléh lé bak akun. Lagèe lôn presiden, hana tanggung-tanggung. Ya, tak. Memang lucu dah ureuëng Aceh, bang. Ingin that meuheutak Aceh beujeuet keu negara, tapi muprang that. Meuheutak Aceh negara, tapi diplomat that, péng that, sapeue that rumoh, meuheutak that. Ya kan? Memang lucu dah ureuëng nyoe. Gaya ku pabil ko, mata, mata, mata keudeh, bang. Hai kok beugadang di, ka sehat bacut hana beugadang di, ya. Hai 5 thon hana pri meusuroe. Hana pri suroe peugah haba untuk lawan, lawan hana soe lawan. Peugah kée lom bin, peugah kée gob bin, tak pati tu. Oh, tak beurailah lah. Igoe cok mangat laju, hana ikeu sapeue lé. Nyang jeuet DPRA, DPRK, DPD, beuseunang-seunang keudroe. Ha. Kok Samsu. Peue keu? Lukman Pulo, peue keu? Keuneuk kirém singa sineuk, nyang jeuet kubloe rukok, kan. Lucu dah, memang. Ha, ha, Hakim Lukman. Ibarat cara sineuk bungong tak bagi, tak bloe rukok. Iya, peuté awak DPRD mangat keudroe. Kali pengikut jai that lé, kan. Di kamera, nyang kamera ka na. Kita jok teka, teka, dua bagari. Saboh glah kupi hanya kita bagi keu gob. Payah tapreh kupi bak gob. Kiban cara teka-teka deh. Kon tajak u glé, tajak u laôt keudroe. Beulaén teka woe dari laôt, mangat tajak kupi droe teubayeue. Ya kan? Mangat tapi rukok buah ini. Ban nasi dari laôt. Nyoe deka-deka di malam dong bagari. Preh gob bayeue kupi, mangkai lhab. Maka lôn peugah ureuëng cok mereka lagée Surya Paloh jih. Nyan triliunan péng. Nyan ditamong ngon Australia disambut. Ha? Ngon karpet mirah disambut. Nyan lagée nyang cok mereka. Bék tacok mereka, tajak éh lam nanggroe gob. Seumak nanggroe-nanggroe gob. Tapeugah mereka, bukan beurailah lah. Ibarat cit geugalak-galak ureuëng nyoe. Geukira lagée lét Belanda jameun. Nyoe watée lét Belanda jameun, Jawa, lét Belanda Padang, lét Jawa, Belanda, di Medan, lét Belanda, mandum lét Belanda. Sedangkan geutanyoe uroe nyoe lét Indonesia, hana dilét geutanyoe ureuëng tuah. Karena hana keukuatan. Padub na ipoh ureuëng. Na ureuëng nyang protes hana. Ipoh pre tu. Bak rumoh geudong, padub na isiksa ureuëng pre. Aji di Papua. Hai jipoh rakyat di TNI. Meurusan ngon human right luwa nanggroe. Karena awaknyan karena keukuatan. 13 bloh nanggroe nyang ka sokong Papua, tapi uroe mereka.